among nasayran po nga pinaagi nining pagpananom og kahoy. Dako kay ni ikatabang sa ato ang environment. Akahadlok, kabalaga, kahingawa, kahuol, iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Banaligan taang bukid, batok sa mga barbero sa Akong nakita sa dihang nakasugod na ninining mo ang proyekto ha. Ang mga tao ang uban na employ, kay doon na may employment sama sa nursery, magamit mo tagdaghang tao, kunya sa pagpananom, sa paghaul. ang paggalang sa kinaiyahan, kailangang may satuparan. Iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Iitsatamu kaya taki tumbe. Sige, balaw! Pinaagi sa akong pagpananom sa guma, hantod karon naka-tapir na ko ug nakapag-eskwela ko sa akong bata ug kaluoy sa Ginoo nakalampos na pagka-midwife ug nakasulod na sa provincial hospital sa Malaybalay. Doon na pag mahimo nga pagkaon, kay ang problema magyud dinhi pagkaon mangyud. Muna nga nagtanom, nag-interplant mo ay nakatabang sa mga katawhan gikan sa kalisod sa paginabuhian. Usan gyud medyo ang kataas sa init kaniadto dinhi medyo ni kutat-kutat gamay. Init kay sa ubang lugar. Pero dinhi doon na gyud panagsa nga panag-ulan. O sukad nga doon na mga kakahuyan. Iitsatamu kaya taki